Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan at TJ at taga Nueva Vizcaya. Nga iti agdama kat adda iti Australia. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kanila kay ko Reynaldo Jose, apok ada JC, ayan Jester kan Daisy Jen Jose, ti Barangay Subol, Asinggan, Pangasinan, from Josephine Jose. Happy birthday manang Mila Galam, from Annalyn Galam. Shout out kada Angel Janes, Jasmine Rivera, Melvin Desio Mayomes, Joan Rovillos, kan Jermilyn Bagayan. Tatang, nanang, ading ko kan manang ko nga tayo Hong Kong, ni Baby Kiel kan amin a Labador kan Paet family from Joan Labador ti Talab Bantay. Alonso Malyaga kan tanya sa family di Taal-Lakapan from Kuse Malyaga Alamo ti Apari Cagayan. Happy birthday Ana Lorraine Salem from Virgilio Salem ti South Korea. Rumbawa kan Ambatali family datatang Jelly, Nazarene, Angela kan Armel from Melanie Rumbawa. Lakay ko ani Ador Manangan kan happy birthday kan ni Franz Manangan Sendico from Yara Asiana Manangan. Linda, Jerome, Joshua kan Jerwin di Taminagbag Quezon Isabela from Jimmy ti Aruba. Happy birthday Aviana Rain Bibat from Renlord Bibat. Kanseran Bacani Guzman kan Talana family ti San Mariano Isabela, Dalevi Guzman di Kuwait kan Girly Talana Palattaw ti Saudi from Bunso. Makablaawan pa'y ti Mundo Taberna Bulda
Terrenal, Vallejos, Claveria kan Alejo family ti tangadan San Quintin Abra, from Leyniki, Taberna, Alejo. De la Cruz, Limon, Fernandez kan Matusalem family, da tatay gani ayan De la Cruz kan dagiti anak mi, from Jenilyn Matusalem ti Dubai, UAE. Takang Valdez family, Passion family, kastamutan ni Baby Princess Jensen ti Kalinawan kan Andarayan, from Mary Jane, Takang. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni TJ. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. May saakmat a subscriber ti Ferds Caballero YouTube channel. Dito'y nga minayan ko, daytoy a drama ti pag-aayat mi adengdenggan, gaputamay sa daytoy a pagliwliwaan mi nga uray madama ti panagtrabaho mi. Ilingad naklangan manang itinagan at TJ at taga Nueva Vizcaya, nga mi ti agdama ket addaak nga agtrabaho ditoy Australia. Idi sa anak pa'y anak ka-abroad manang, may saak a vendor iti tiyandaan iti lugar mi. Adan asawa kan may sa nga anak ko. Iso nga inarapaap kumat ti agabroad, takayat kumat amaikan iti narimat amasakbayan, kan napintas a panagbiag ti binukal ko a pamilyak. Tinak isalaysay manang kat napasamak, idi addaak paylaeng di tapagilyan tayo. Narigat ti panagbiag mi di tamanang. Iso asapay lakuma, tamapili mat ama idrama to'y padas ko, tabarang makaibati mat iti inspirasyon kan adal kadagiti na ayat adumdumngeg. Suki, gumatang kayo ni Tinatang. Presko anatang ditoy. Suki! Dito yan, gumatang kayo. Kaporos na kita anatang, Suki. Oy, TJ! Nagsapa ka mo tingaglako? Nagsapa ka ng lukat iti pwesto ma. Nasapa ngamin ngayon may tipagang angkata kitilakok. Narigatan. Ang mga naawan ti mabati kanyak no may deliver na amin na produkto na. Ay na, sobra talaga ti kinagagat mo. Nagladaw ka lang aro doon nga agawid iti malam, ngam nakasapsapa ka lat nga umay dito tiyandaan iti inaldaw. Masapol tagagat para iti pamilya, Joanna. Di ka kati mapambanog? Siyak? Nasaan lang nga kasapulan? Diyak agbayag iti kasta pagkwartaan? Ang man niya nga rod, siyakbot namin tinamnaman ti family. No, kasta nga rod, talaga kasapulan nagtrabaho ka. Basta damat gadan iti inal daw, sige ta, oray kasano terigat. Un nga rod, mom, na maminsan, mapampanunot ko. Ang mga nooda na saysayat at trabaho iti sa bala lugar, saan ka dati tiyandaan. Ay na, Joanna, naamok ti sungbat da ita. Nabayag ko man ngayon naramid ko. Ang mga nadamat. Anya ti amom. Tapno saan nagnanayon naglaklakulat tandata o dito tiyandaan. Sa bagay. Ang no ita, okay pa ilang kanyak na ita panggadan. Ay, ano siya? Kasla maumuma akong dito ay. Inaldaw latan na ti angot dito tiyandaan ti malanglang ab ko. Sika talaga. Malakit din, mapankan dita pwestom, tarugyam mo't ng taglakaw. Masapol ang makaaduta ita, tapno adayawid ta iti pamilya ta. Narabian ka man ng lakay, amo ka mabisin kan. Sigurado na bambanog ka man una yan. Ay, nagpudot nga min iti tiyandaan. Panagriknakit, kasla maron ronawak bakit? Kasano kat masubsobra amot ti agtrabaho. Aginanakamot nga minsag paminsan. Maris, saan na mabalin niya ginanaak? Kailala ti matgadak.
Kan among matapasig a consignment dagiti lakok ijay. Isa masapol ang may paibos. Ang mga nagsakit ka mo titikas tangar aramidam. Madanaga nakpaikit din kan ka. Ado pa'y tarapap ta iti biyag bakit. Sakit dumakdakkel ta anak ta. Masapol ang makaurnong ta. Sakbay nga agiskwela ta anak ta. Ay, masyanak namin kan kalakay. Numabalin la kumatulungan ka. Ngamawan mo't ngamin agawir iti anak ta. Kabalak da ito'y Maris. Anos lang. Makalungaw tayong tumot lang iti rigat. Tiyengharot ka rubak. Ni Joanna. Tayad da nga iti pwesto na itabay ka. Maumumamot ka nung naglakla kong enal daw di tiyendaan. Di aday ti banger a pwesto. Amom lakay. Kasladyak kursonada ti garaw day di abayan. Apay mat. Nasingpot-mot ni Joanna kahit bakit? Diyak ka mo ngam kaslada sa bali nga iwas na. Iso nga uray na bayagan ngam amok. Diyak pulos maya sa dagtirik nakkan kwa na. Talaga ngamin asabali ti Jarna. Maris, bakit? Kasdela talaga ni Joanna. Ngam nasaya at matataw iti panagkunak. Nang runak at nabayag mo tan naglaklako iti tiyendaan. Basta, di ka agtaltalak una iti tao lakay. Wen, makigayam ka. Ngam aganad ka akanayon. Ta saan nga amin a tao iti aglawlaw mo kat mapagtalkan. Wan bakit? Laglagi pagdagit ang ibagbagam ita. Sapay ko ma, tadumtang to ti aldaw nga agbaliw mo ti panagbiag tayo. Di saan tayo unay marigatan? Kaya't ko kumadyay na ulimag ka naragsa ka panagbiag. Di saan ka unay marigatan amang manggad para iti pamilyata. Madanon to da ita Maris. Basta aging nga dati matmat gadak, agurnong ta para iti masakbayan tayo. Oray, saggabasit lang ti maidulin. Tinapatag, adalat tamot nakasagana makaot no ada pagkasapulan. Sa bagay, hosto day ta nga imbagam. Alang arod, inka agpalasan tamang rabi itamutan. Nangan itayon di anak ta. Nagkapsot tila ako ita. Sa bagay, mabayag pa'y santo madanon man ti panagsusweldaw. Siguradong agin inot dagiti tao ita. Tapno mabunat da ti budget da. Kat dumanon iti sumarno man na sweldo ti kwartada. TJ, nagrigat taglako ita niya. Ay, nagtumal. Di ka ti maumuma ka na yung latan nga dalata dito tiyandaan. Kasla agrikrikos lang ang tibiyag tayo dito eh. Agpaiso day ta Joanna. Mapampanunot ko nga rod. Kaano nga tamo ta sumaya tibiyag tayo. Oray ka sano ta aramidan. Awan pa nagbali ti panagbiag tayo. Amang ano saan tayo na makalungaw no kastula ang TJ? Isa ano siya ka? Ang biro kaklangan iti sa bala panggadan. Anya kumangaya panggadan? Apay napadasam ti manggad iti balaso taaw. Agabrod ka. Nagado ti bumakbak na nga agab abroad. Napanunot ko matdaytan. Ang kasano? Sigurado adakkel ti mabusbos para iti panangipagnapay lang iti papeles. Saan? At ang am mo ka nagproseso iti papeles si gayem ko. Nabitlaang. Kan sana nagastos. Sigurado ka? Amangan namin numasayang lang ti kwarta no bilang. Sa pinagregatan iti husto dayta. Ay na TJ, am mo kunay di tao. At yung tinatultulungan na. No kayat mo, yam mo kakinkwan na. Kasla narigat a desisyonan dayta Joanna. Nangam kinapudno na. Kaya't kumuti makalungaw. Nangurunak at dumakdakilan ti anak mi kanay bakit kaw. Isungar da panunuta man na imbag. O, ibagamlaan kanyak ano nakadesisyon kan. Kailala, ado at trabahador tiga sa pulan dayta para itinagduduma pagilyan. Agyaman ak Joanna, bayam tapanunuto ka na imbag.
Narikat namin ti sumugal, nang runa no ti kwarta busbusan kat naggapo iti naglengatan. Maawatan ka, TJ. Ang man ti kasto nga oportunidad. Ano tamom no matulungan na katamamok kat masumbatan ng tinabayagan nga ikarkararag mo? Sapay la ko mga raw. Agyaman na kiti dayta adjaya ma, Joanna. Awalan yaman na. Basta ibagamlaan kanyak no anya ti desisyon mo. TJ, apay kaslan na kung unag ti pampanunutam. Ada ka di problema? Awan matkit di. Pampanunutok lang. No, kasano makalungaw tayo iti rigat. Taore kasano ti panagsalukag ko iti tiyandaan. Kasla saan sa matungpal dagiti plano ta bakit? Maawatan ka lakay. Talagang amin ang nagrigat ti biyagan. Kasano nga tano saan ka maipaayan iti nasaliwan-wan na panagbiag? Sa anak mo't nga agtartarigagay kat itinasaliwan-wan a panagbiag. Ti importante, maipaay ta ti kasapulan ti anak ta. Ken, dagiti agbalintupay nga anak ta. Diyak ngamin kayat a maipadada kadata. Dahita mo ti pampanunutag maris. Kas lang kami nagrikrikos lang ti bannog kan rigat iti tiyandaan. Anya nga ron ti planom ita. Amom, agis istorya kami iti kan ni Joanna. Apay ka no, adyak padasan ti mapanagtrabaho iti balasiw tao. Agabroad ka? Saan nga ang aw ti mapanagtrabaho iti abroad lakay? Sigurado ka iti dayta pampanunutam? Sana pa'y magdasigurado bakit. Pampanunutok pa'y laeng. Ang mga no dayto yung aminan ti kundaway. Tapno maipaayan kayo mo't itinarimat a panagbiag. Ay, mabutungak. Diyak ka mo no kabaulak amaya dayo ka kada kami. No iti panagkunam kat makapasaya at kada tayo dayta a planom. Suportaran ka. Agyaman ak maris na maawatan nak. Naimbaglangan tadda ka kanayon ang nakasuporta kanyak. Laglagi pam, anyaman na panubok ti dumteng adakla ang ditoy. Dua ta amang sango kadagita a panubok. Simple laang ti panagbiag mi iti probinsya mi manang Emi. Adabasit pwesto mi iti tiyandaan abambat tayak. Ngamkas padre di pamilya, tarigagayak met amayaon iti rigat ti pamilya. Adda ngamin dagiti gundaway a matumal ti panaglako. Iso ati mabiruka ket apag isulaeng a para gastos mi ken ibayad kadagiti naangkat ko at agilakok. Adapadak nga aglaklako abaiyan. Kat ibidbida nati am-amu na makatulong kanu kanyak nga agabroad manang. Dayta ti mang burburibur iti panunot ko. Iso amasansan nga adda dagiti gundaway ama imay mayengak. Itay pa'y simbangpet ka diti balay apal paliiwan ka anak ko. At ka di mang burburibor iti panunot mo. Pampanunutok namin di kasasad minanang. Di kampay makalungaw mo't iti kinarigat. Kasano lang ang dagiti plano mi kan ni Maris. Kasla nagrigat at unuhin dagiti arapaab may. Ngod taak lang diti amang manggad. Ha? Kat kas padre di pamilya. Jak malikli ka na pagduwa-duwaan ti bagik nanang.
Kapoy ti rigat ti biyag ita. Diyak mo, no kabalak nga ipaayan iti nasayata pa nagbiag dagiti aginak. Ammom anak ko, saan akas ka rin at agbalin ang naganak. Ngam nagtinulong kayo nga agasawa, kabailan nyo dayta. Wan matkid di ananang. Nga mapampanunot ko man no daduma. Apay no, agbiro kak iti sa bala panggadan. Saan nga min nga umdas ti matmat gadak iti tiyendaan, tapno matungpal dagiti plano mi nga agasawa. Ammom anak ko, adaam-amok ang nagabrod ti anak na. Ita, nasaliwanwanan ti panagbiagda. Maipaaynan amin anamay iti pamilyana. Agpay sunanang? Ngam kasano anak abroad di anak ti amamuyo ako nayaw. Adan sa nagpatulungan da. Narigat ka no ididamaw, ngam ita, mayatan ti biagda. Kasta mo ti mapampanunot ko nanang. Apay no agabrudak langan. Hanggang saan analaka ti biag iti abroad anak ko. Masapol ti panagsakripisyo kan anos. Gaputa mayadayo ka kadagiti ipatpatag mo. Puno day tananang. Isa ang masapol nga agpanunot anaimbag sakbay nga agdesisyon. Wen, dayta ti rumbang anak ko. Po kay tayan dananang? Kaano? Itay lang. Awan nga minunay taggatang di tiyendaan. Isang sarak pa lang ti pisto. Sakto na pa ni di balay dananang. Kumusta mo't dananang? Okay damoy. Uwan gayam. Napagsaritaan may, di may papaniti pa nagtrabaho iti abroad. Kat, anya ti ko na ni nanang? Panunutag ka no anaimbag. No talaga at desidido ak, di padasag. Amo ka narigat ti biyag. Ngam, panawan na kami? Kasano na marigatan ka ijay? Diyak kaya ti umadayo maris. Ngam ang mga no dahi tuwing orayin ta agundaway, tapno sumayati pa nagbiyak tayo. Tapno saan tayo makamkam to da ka na yun Sika anya ti desisyon mo. Di iso ti matungpal. Ken no kas pangarigan aramidak da ito'y bakit? Ikarik. Aramidak ti amin, tapno mapasayaat ko ti panagbiag tayo. Ngam, amangan no saan nga umanay ti urnong ta para iti busbusam nga agabrod, lakay. Amwak pa'y, no kasano talaga ti proseso. Mabalin mo ta bumulod ta iti kwarta kaninanang, tapno saan na mauyos ti amin ni urnong ta no bilang, bakit? Sika ti makaam mo. Kasarita nga rod ni nanang, no talaga adisidido kan. Nanang, nakaikadeng ako. Kaya't ko tagaprod para iti masakbayan ti pamilyak. Sigurado ka na iti dayta desisyon mo, anak ko. Kas imbaga akon, narigat ti umadayo. Kan saan akas ka rin at agtrabaho ijibala si utaaw. Amo ka kabailak nanang. Ikagumaak. Amo yumot no kasano karigat agtrabaho di tiyendaan. Uyat, kas kadabanog ti kanayo nakagubal mi. Ngam nabailak mo't nanang. Kaat anya nga iti maitulong ko, anak ko. Diyak ngamin kayat maibus ti amin ni Ornong May. Gapo iti panag-apply ko mapan iti abroad. Isang amayak ko mabumulod iti kwartayo nanang. Tapnood na mabusbus ko. Kat may proseso dagiti ka sa pulak a dokumento. Sige, anak ko, tumulong ak. Amo kapag sayaatan nyo iti pamilyam ti pampanunutam. Isa-suportaran ka iti dayta apanggap mo. Agyaman ak unay kada kayo nanang. Agyaman ak.
ka naglukat iti kalmat Kunak na niyan tinapasamak ka TJ. Nakinanak, Joanna. Kat nambarak mo na pinampanunot insingasing mo kanyak. O kat, anya ngay, desidido ka na agabron? Wan, Joanna. Kaya't ko ti makigasang-gasa ti abroad. Ay kunakon ka tapos sigido ka. Di kagdanag, tulungan ka. At na nabulod ko akwarta ko ni nanang. Inayon ko iti kwarta aming agasawa tapno mairugin na may proseso ti papers ko. Siyak ti makam mo. Kan ibaga kita maamok nga isun ti mang pili. No anya at trabaho ti mayat para kang ka. Agyaman ak, Joanna. Dakila tulong da ito'y para kada kaming agasawa. Di kagdanag. Siyak ti makam mo kunak lang aruten. Awaga kun adagos di amok tapno amuek no mano ti masapol nga ipaunata tapno marugyanan ti proseso ti papers mo. Agyaman ak, Joanna. Para da ito'y ti arapahap mi ta asawak. Para iti pamilya mi. Basta talakalaan TJ. Basitla pa naganusan. Asidaga na maragpat mo ti tartarigagayam para iti pamilyam. Kati ka agdanag, tasyak ti mang tulong kan ka. Apaman na makasaritak, ibagak to adagos kan ka naman ti kasapulan, taoray siyak ton ti mapan mangitulod kan kuwana iti ayan na iti kwarta masapul mo. Ay na, agyaman ak unay, Joanna. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw apan nagpampanunot ko manang Emmy, nakapagdesisyonak nga awatek ti idijaya kanyak atulong ti kadwak nga aglaklako iti tiyandaan. Inted ko nga rod ti kasapulan a kwarta, iti pan nakaiproseso ti papeles ko. Tasigon kan kwa na, mabiitlaang nga iproseso ti amin, basta ada mabusbus a kwarta. Taisudan iti gayem na ti makaammo. Natalekak anang ipaima iti kantidad a dinawat ni Joanna, gaputa na bayagan akadwak nga aglaklako iti tiyandaan iti lugar mi. Ngem ni Maris nga asawak, adda pa nagdwa-dwanak ni Joanna. Jakmat ingkan kano day ta pampanunutan ti asawak manang, gapu iti gagar ko ang makapagtrabaho iti sabali a pagilyan. Bayat nga ururayag ti resulta ti pan nakaiproseso ti papeles ko, nagtultuloy ti panaglaklakog iti tiyandaan, tamasayangan nak iti aldaw nga aglabas. Kumusta nga iti panakay proseso dagiti papeles mo, anak ko? Mabait siguro na malpas, nanang. Kunamat ni Joanna nga awagan nak no malpasan ti papeles ko. Isukan nun ti makamoy ta amin. Day, nagsaya at matday tagayamon ngay, anak. Wan nga rod, nanang. Nabayagan na kadwa kay tiyandaan ni Joanna. Kasta gaya mo talaga ti sideline na. Tadamam muna nga agipagpag nakadagiti dokumento kasapulan dagiti agnay-ngayangin agtrabaho di balasiw tao. Kat aglaklako ka pa nga raud. Kasanong ti pwistom iti tiyandaan no maka-abroad kanton? Napanunot ko nga ipaabang pa ilang, nanang. Jakmat kahit niya ituloy ni Maris, ta sigurado ang marigatan nagsulong aglako ijay. Natrabaho nga minday di, nanang. Kasapulan ti katulungan na. Ay kat may mayatan no ipaabang mo, anak ko. Tano mapanunot yun tumanod asublatan, di mabalin latta. Saan mo na pagtrabahuan iji tiyandaan ti asawam? Kaasi di anak yo, no awan mga sikaso kun kwa na. Napanunot ko matday tan, nanang. Ay,
kamaudyanan na. Makapanak mo't langan iti sa bali apagilyan. Agtrabaho ka na saya at ijay tapno makaurno nga kadagos nanang. Wen anak ko, kat mamati ak nga agbaligi ka. Ni Joanna ti umawawag. Ay na, kaslaan mo ko na niya ti bagana. Hello, Joanna. Hello, DJ! Naimbag ti mawag ka. Kumusta ngay? Anya ti madamag may papanitipan na kay proseso dagiti papeles ka. Madama may proseso, DJ. Di kag danag. Uray dagiti kagitdan mo ama pa nagtrabaho di abroad, may pagpagnamot ng dagiti papeles da. Kaya't maasawan, adda kagiddan ko nga agabroad, Joanna? Wen, DJ! Ay kat nagsayatan ngay, dagayam kagiddan ko. Wen, basta urayam ti sumaro na iawag ko kan ka, ha? Ano nga mintar aramida kita? Isa busy ak. Insa minaklaan ti mawag, tapno ma-update ka mat, Sige nga Rod, basta urayag ti awag mo, Joanna, ah? Kat agyaman ak unay kan ka. Nakasaritan ka din ni Joanna, lakay? Dahil lang iawag na tinaode, Maris. Ni, nabayag mo tunday jay saan ka di? Pinadas mo ka di nga inawagan manan? Saan na? Ta ko na nang iso ti umawag apama na malpas dagiti papeles ko. Di ka agdanag. Adda ngamin dagiti kagiddan ko kanaw amapan iso lupasin da pay mo dagiti papeles da tapno sangsang kamay sa kamin to kano na mapan. Madanaganak ngaminan. Manon nga aldaw tinapalabas, manipod na udi ang nagsarita kayo. Ti ammo, kat saan unay anabayag? Nang runa na kasapulan da dagos iti trabahador iti pagilyan a papanan nyo. Da itamot ti ko na jagayam ko. Paybayam Maris, tano di pa'y umawag aging kainton bigat, siya ko na mismo ti mangkontak yung kuwana. Ang mga busy dalaan, iso saan pa'y makaawag? Saan ka nagpanunot iti negatibaw? Saan nataalok ko ni Joanna? Ta nabayag ang nagkadwa kami, ijitsindaan kunakmanan. Sapay kumarod lakay. Dakkel a kwarta tinaitod mo kankwana. Sapay lakuma ta saan ta nagbidot iti panagtalagtakan ni Joanna. Batan makontak ka pulos ni Joanna, bakit? Di nasungsungbatan ti cellphone na. Mano alawas ang tinapalabas? Manipod idi na udi ang nakasaritam? Talo alawasin na, bakit? Anya? Ay, lakay. Saan nga ta mga nulino ko na tamutan. Saan Maris? Di na aramidan data. Am-am daw na ijitsindaan ni Joanna. Saan na mga lilaw day jay? Namapay asaan nga agpakpakita. Wano umawag man lakuma. Kanapay adi na sungsungbatan ti awag mo. Saan ka di arumba nga da-update may papan iti papeles mo? Mga nadala nga sa sikaswan na mo't Saan mo takas ka rin na tagi proseso iti papeles para di abroad? Diya kaya ta panunutan alinuko na ta ni Joanna. Lakay, masapul asang wanta ti kinapud no. Mga na-scam na kamutan ni Joanna. Saan? Saan na mabali na mapasamak ti kasta, Maris? Sa pulot ni Joanna, masapul ang maamuan na di na maitarayan ti inaramid na kadata.
Kasano no awanan at talaga? Diyak mo, bakit? Diyak mo. Ang aramidag ta amin. Tapno may subli ti kwarta ta ngayon talagtakan ko na. Ikaro na ti panang luko na kadata. Ikaro na. Naglabas pa iti panawan manang Emmy, talaga adya ko na kontak ni Joanna. Uray iti paglaklakwan mi atyendaan saanen a nagparparang apulos. Aging gaan na amwak iti may sa amakaamamukan kwa na, nga awan gayam at talaga ti amamuna nga agilaklakad iti dokumento dagiti mapanagtrabaho iti balasiw taaw. No di ket talaga nga inaramat na ti kwarta na ala na kanyak, tapno makapanaw laeng iti lugar mi. Kasta unay apan nakaupay ko idi manang. Naimbaglaengen ta saan mi abinusbus ti amin nga urnong mi, ket isu ti inaramat ko ang nagpuunan manen. Apaman ang nakaurnong kami, pinadas ko ti nag-apply iti maysa nga agency, ket kaasi ti Diyos, napagasatan akmet ang nakapan dito Australia. Nalabit asaan pa'y apanawon idi ang makaabroda, iso akas jay tinapasamak. Ngam amok ababaan iti asi panarabay ken tulong ti Diyos manang, nagunod ko ti kalikagom ko ang makaabroad, ken makasarak iti nasayaat at trabaho. Ininot mo ten ang maipapaay ko iti pamilya tinasaliwanwan a panagbiag, ken matultulungak mo ten dananang kadagiti kasapulanda. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, TJ. Pagayam ko at TJ, pudno anarigat tinapasaram iti kalabas, nang runakat awan ti tinarigagayam, no di ti maipaayan iti nasaya at apanagbiag ti pamilyam. Kat nakita dayta ti Diyos, iso nga iti may kadwa agundaway, na ipaaykan ka ti tartarigagayan ti pusom, kan nasaysaya at pay aparabor ti dimtengkan ka. Pudno di kunada akalpasan ti napuskol kan nangisit nga ulap, sumingising latta ti init. Kat anyaman ti mapaspasaram ita, sapay kumatagtultuloy ti kinasaya at mo a tao, tapno agtultuloy mo ti parabor nga itadken ka, tinamarswa. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, isudat ng Paris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyay.